Bonswar, nou vwar ki pou annan dan bilten pour sa Merkredi swar. Dan bilten tanto, Minister Lasante i entrodwir en nouvo tes rapid ki en sel fwa kapab detekte viris HIV, sifilis e epatit B dan bann madanm ansent. Vis Prezidan Sebastien Pillay i dir ki gouvernman pe fer tou pour asire ki pri karbiran pa afekte kou lavi dan pei, malgre kriz ki nou pe eksperyanse. Lasanble Nasyonal pa'n kapab kontinyen avek son sesyon travay ki ti'n progranmen pour ozordi, apre ki bann manm LDS pa'n prezan pour sesyon Lasanble apre zot poz. Minis responsab pour transpor in dir ki ka en zofisye SPTC ki dapre rapor ti enplike dan en ka koripsyon swivan en video ki ti pe sirkile lo rezo sosyal i dan lanmen lapolis e ki sa dimoun an kestyon i nepli en travayer sa lakonpannyen. Osi dan bilten, Kaporal Daniel Delcy in dir ki dan pe rod en Jean-Pierre Pool kot prizon, solda ek gard ti tronpe e bat Francis Ernesta dan son plas. LWMA pe demann manm piblik pour aret domaz e vol bann plant, po fler, ban ek lezot lobze ki zot in mete dan bann landrwa piblik. Sa ti bann pwen prensipal, nou a vwar bilten an detay aprezan. Minister Lasante i entrodwir en nouvo servis tes rapid pour detekte en sel fwa HIV, sifilis e epatit B dan bann madanm ansent. Sa i a permet bann ka pozitif ganny trete boner e anpese ki baba i ganny sa bann lenfeksyon. Sa nouvo progranm ti lanse yer kot lotel Savoy, Beau Vallon. Bann madanm ansent ki annan sifilis i enn parmi bann konsern Minister Lasante. Responsab progranm lasante maternel, Veronica Bresson, ti fer resorti sa konsern yer kot lansman en nouvo servis pour bann madanm ansent. Atraver sa servis, bann madanm ansent pou fer tes rapid pour trwa lenfeksyon alafwa, sa i HIV, sifilis ek epatit B. Bann ka pozitif a ganny tretman boner e anpese ki baba i ganny sa bann lenfeksyon. Lo kote HIV en pti pe pli stab, me selman nou main konsern i sifilis. Sifilis parey nou konnen dan lapopilasyon ti'n fer en gran monte, en gran increase, ti konmans remarke an 2022. E sa ti fer nou, e of course, ler dan popilasyon i ogmante, nou bann madanm ansent, bann ka i ogmante, ki pour de trwa lannen ti zero ka sifilis dan madanm ansent. E 2022 nou konmans vwar en pe logmantasyon. E sa ti fer nou entrodwir sa tes on-site, ki nou tretman, nou kapab tret zot boner pour anpes transmisyon zot baba. Ou konnen ki pli zenn laz manman ki ou'n gannyen ki'n vin avek en ka aporte sifilis oubyen HIV? Nou pli zenn aktyelman 14, 15 an, en. Nou bann zenn pe ganny sa, pe osi ganny sa bann transmisyon lenfeksyon. E pli zenn 14 an nou'n vwar. Sa step ki nou pe pran ozordi avek sa triple panel, i en kriter ki nou bezwen fer pour nou kapab achieve elimination of mother to child transmission. Ki sa i vedir, se ki nou anvi eliminate transmission from mother to child, e sa i en travay ki WHO pe travay ek bann pei pour sey achieve, e Sesel nou anvi achieve sa, ki okenn baba i ne, i annan sa lenfeksyon, any infections ki zot manman i kapab antre avek. Sif pour lannen 2024 i montre ki ti annan 95 nouvo ka HIV parmi bann madanm ansent, 20 nouvo ka epatit B e 306 nouvo ka sifilis. Sa bann tes rapid i donn rezilta dan en lespas 15 minit e son bann lenstriman i preski parey bann ki madanm i servi pour konnen si zot ansent. Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, ti dir ki sa bann lenstriman tes rapid i en lenvestisman pour pei. The introduction of the Determine Antenatal Care Panel Test Kit is more than the launch of a diagnostic tool. It is a strategic investment in the future of our nation. It is an investment in healthier pregnancies, safer deliveries, stronger families, and more resilient future generations. It reflects our determination to ensure that no child in Seychelles is born with a preventable infection and that every mother has access to dignified, timely, and comprehensive care. Sesel i premye pei o nivo Sid avek Les Lafrik pour servi sa lenstriman tes rapid. Reprezantan WHO isi, Dokter Rex Pazanji, in asiste Sesel pour ganny sa bann lenstriman tes rapid, ki en prodwi lakonpannyen enternasyonal Abbott. By moving decisively to introduce a WHO pre-qualified triple test, Seychelles positioned itself as a regional leader in the Eastern and Southern African region and among small island developing nations. This sends a strong signal that Seychelles is not only keeping pace with global public health priorities, but is leading by example in the implementation of innovative evidence-based tools. E kot lansman sa nouvo servis tes rapid pour bann madanm ansent, en group profesyonnel lasante ti osi swiv en sesyon formasyon lo fason pour servi sa bann lenstriman. Petrol ki'n anmenn karbiran ki SEYPEC i aste pou reste lo mouyaz dan larad ziska ver le 5 Zen. Se Vis Prezidan Sebastien Pillay ki'n fer sa deklarasyon letan i ti pe reponn en PNQ sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, bomaten. Msye Georges ti demann Vis Prezidan ki kantite larzan ki SEYPEC pe depanse an relasyon avek sa tenk petrol ki'n anmenn karbiran pour PUC ki ankor lo mouyaz dan larad. Son kestyon ti kontinyen ki lefe sa pou annan lo kou loperasyon sa lakonpannyen, lo pri karbiran dan pei. Vis Prezidan Pillay ti fer resorti ki SEYPEC in fer vini 20,000 tonn karbiran e ki menm si sa tenk petrol i ankor lo mouyaz, i napa okenn kou adisyonnel. Eski tou sa bann 20,000 tonn in desarze isi oubyen in bezwen desarz par morso? Pa tou sa 20,000 tonn ki'n ganny desarze Sesel. Prenon kont lo kou ki sa kargo ti pou koute ler i pe vin Sesel. Sa ki nou kapab dir Onorab, se ki travay ki SEYPEC in fer, sete lefe ki nou ti annan plizyer mezir ki nou ti bezwen met an plas, nou'n bezwen rod lezot fason pour nou kapab fer provizyon karbiran. Enn bann keksoz ki SEYPEC in osi fer, se in osi sey vann bann stok ki ti annan ki nou pa pe servi avek lezot zil. E alors, ver lafen Avril, in desarze, apre in fer son larout pour al desarz prodwi Mayotte, apre in retourn apre pour li desarz Sesel. Sa i vedir ki nou pou ankor war li lo mouyaz dan larad ziska apepre le 5 Zen, kot i pou fini desarz son bann kargo. Me sa i levennman ki'n ganny byen kalkile par SEYPEC, akoz sa ki SEYPEC pe fer, se nou annan de keksoz ki pe pase la. Enn, se ki nou annan provizyon plizyer kalite prodwi ki SEYPEC i bezwen fer vini. Me enn prodwi pli enportan, se zenerasyon elektrisite. E si SEYPEC pa pran en mezir pour asire ki PUC i annan karbiran pour li kapab fer son travay ki bezwen fer, then nou pou dan en difikilte pour nou vwar kot pri pou monte. Alor, sa i opsyon pli cost effective ki nou'n war ki SEYPEC i kapab fer. SEYPEC in bezwen pey plis pour li kapab ganny en benefis lo 20,000 tonn konpare avek 10,000 tonn. E an plis ki sa, in bezwen pey en pe plis pour sa desarz ganny fer par morso instead of zis en sel kou. Eski mon'n konpran ou byen dan sa kestyon? Nou tou nou konn dinamik travay ki en tanker i bezwen fer e travay desarzman e transbordman. E si pou annan en kou adisyonnel, i pou annan en kou adisyonnel lo sa transbordman e sa travay ki pe ganny fer. Sa i lozik, e annan en serten lozik ladan. Plis letan ki son crew pou isi, pou kout plis pour sa bato, etsetera. Me SEYPEC in kalkil sa li. In kalkil sa dan son travay ki'n fer. Alors, Madanm Speaker, wi, pou annan en kou adisyonnel pour SEYPEC, as sa tanker reste la, me sa i ava ganny determinen par SEYPEC, me sa kou in ganny adrese dan lafason ki SEYPEC in plan sa kargo an relasyon avek travay ki'n ganny prepare pour ki PUC pa pey karbiran pli ser. Vis Prezidan Pillay in les konpran ki gouvernman pe abzorb preski 13 roupi lo pri benzin ki SEYPEC pe vann lo laponp, sa lefet ki pri benzin i 23 roupi 86 sou, ki reprezant en logmantasyon selman 1 roupi olye 36 roupi, ki i dir i pri reel ki SEYPEC i devret pe sarze pour 1 lit benzin dan pei aktyelman. Sa i touzour dan son larepons pour PNQ sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ki ti osi anvi konnen si pou annan ankor logmantasyon lo pri benzin lo laponp, e si wi, kan sa pou arive e dan ki fason sa pou ganny determinen e anonse. Parey tou pei ki enport prodwi petrolye, pri karbiran Sesel i reste enfliyanse par kondisyon lo marse enternasyonal, enkli pri delwil mondyal, kou transportasyon, devlopman zeopolitik e sanzman dan to deviz etranzer. Lasanble i ava apresye ki ziska la, an relasyon avek sa konfli dan Mwayen Oryan, lepep Seselwa i ankor pe zwir menm standar lavi, menm prosedir otour zot bann depans, parey ki si ti napa sa konfli. SEYPEC in kontinyelman sirvey bann fakter dan kad son manda pour asir sekirite lenerzi nasyonal e kontinyasyon provizyon karbiran pour nou pei. Depi komansman lager e lensertitid ki'n arive lo marse lenerzi mondyal, Sesel konman en pti leta zil ki napa en economies of scale dan lenportasyon prodwi petrolye, in eksperyans en logmantasyon signifikan e eksponansyel dan bann premium lenportasyon ek lezot kou asosye avek provizyon karbiran. Dan sa letan, komansman lager le 28 Fevriye 2026 ziska ozordi, konsern prensipal pour SEYPEC pa zis pri, me disponibilite karbiran e sekirite lenerzi pei, me osi kou lavi. Tandis ki bokou pei in fer fas avek kriz zot stok prodwi karbiran, resaman la Kenya nou'n vwar bann strike, lezot pei i annan bann strike, Mayotte egzakteman parey, menm bann pei was parey. SEYPEC lo son kote, baze lo gidans ki ti ganny donnen par komite chair par Prezidan, ti bezwen reazir vitman pour fer sir ki sa sitiasyon pa vin en realite isi Sesel. Sa ki nou pe koz lo la, Madanm Speaker, se mitigasyon avan ki en problenm i arive. Gouvernman in reazir proaktivman e mon ava konpar sa avek sitiasyon an 2022 pour eksplike ki mannyer sitiasyon i diferan ozordi. Par egzanp, Madanm Speaker, ler ti annan konfli Larisi-Ikrenn an 2022 e pri petrolye enternasyonal ti ogmante, pri laponp domestik ti ariv 25 roupi 61 pour dyezel e 25 roupi 20 sou par lit benzin. Sa ti an 2022. Madanm Speaker, ozordi pri lo laponp i bokou pli ba, menm si sa kriz i tous drwat dan leker provizyon karbiran enternasyonal. Annefe, baze lo kou reel serten kargo ki SEYPEC pe aktyelman sekirize, pri laponp aktyel par SEYPEC ki'n mont par 1 roupi, ti sipoze 36 roupi 04 par lit lo kote dyezel. Savedir, Madanm Speaker, ler nou regarde, pandan moman ki nou annan en konfli ki pli grav ki sa enn ki ti annan ek Larisi, Likrenn, kou karbiran Sesel i still reste pli ba ki sa letan an 2022. Me pozisyon Gouvernman Sesel i pou toultan reste ki pri karbiran domestik anba sa Gouvernman i reste otan ki rezonnableman posib, ganny mentenir dan en fason pli abordab pour pa afekte lekonomi domestik e nou popilasyon. Lezot azisteman dan pri karbiran laponp ki pou ganny aplike lo marse domestik i kapab vin neseser. Me sa nou ava fer li an relasyon avek sitiasyon ki mannyer i evolye. Si sa bann azisteman i neseser, zot pou ganny determinen baze lo sa bann pwen swivan: kou reel prodwi petrolye enporte ziska zot ariv Sesel, pri ek premium lo marse enternasyonal, kou transportasyon e lozistik, mouvman dan to deviz etranzer, nesesite pour asir kontinyasyon provizyon karbiran, soutenabilite finansyel sistenm nasyonal e byensir provizyon karbiran pour tou sekter pour asire ki kou lavi pa ogmante. Lot parti PNQ Msye Georges ti konsern plan gouvernman pour stabiliz pri elektrisite, delo, gaz e marsandiz an zeneral dan pei. An sa ki konsern pri marsandiz, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti fer resorti ki depi Fevriye sa lannen in annan sanzman dan pri bann prodwi STC ki tonm anba kategori 1. In fer resorti ki pri bann prodwi tel ki pake lantiy 500 gram, lafarin, ponmdeter ek zonnyon in redwir. Me par kont, Vis Prezidan in azoute ki i annan serten marsan ki pe servi sa konfli Mwayen Oryan pour ogmant pri lo zot komodite. Minis Finans in ganny angaze pour met an plas en task force pour investigate sa bann pratik ki pa fair lo konsonmater atraver bann marsan e bann enportater pour asire ki zot osi zot konpran ki zot form par en lekonomi, zot form par en pei e ki pa letan pour zot benefisye lo ledo lepep Seselwa. Gouvernman in osi travay avek STC pour asire ki bann stok komodite dan pei i osi ganny mentenir lo bann pri e sa bann komodite esansyel i toultan ganny mentenir lo en pri ki kapab ganny afordab pour nou popilasyon. Prezidan in osi dan son diskisyon avek bann lezot dirizan in kapab ganny 16 tonn komodite sorti Larisi e nou ekspekte komodite sorti Lenn boner an Zen 2026. STC in osi siny lagreman avek bann prodikter lokal pour aste poul lokal avek sa bann fermye e lagreman in osi ganny sinyen avek bann fish processors. Logmantasyon fuel, logmantasyon bann pri komodite, tou keksoz a ler aktyel pe monte. Ou pa kapab deny sa. Ki mon pe dir, ki minis pou fer, zot konman kabine pou koup lo sa bann ekstravagans ki zot pe fer? Tou le semenn, tou le mwan, ou war bann minis pe travel. Tou le semenn, ou pe war bann nouvo apwentman, bann dimoun dan bann pozisyon kle zis pou fer faver bann dalon. Ki zot pou fer pou koup sa bann keksoz, pou koup sa bann ekstravagans ki zot pe fer dan sa pei, pou zot siport en pe sa pep ki la deor, olye sa bann egzazerasyon ki zot pe fer? Zisteman rezon akoz gouvernman in mentenir bann pri karbiran lo Praslin, La Digue parey i ete, se zisteman pou fer ki i napa en logmantasyon dan kou lavi. Nou tou nou konnen kou lavi. Annefe, mon'n mars plis Praslin ki ou'n marse pandan sa dernyen 10 an ki ou'n MNA, dan 5 an mon'n mars plis. Nou'n regard plis ki'n pase lo La Digue. E nou konnen sa i en sitiasyon. E se pour sa rezon ki ladministrasyon pe met latansyon lo Praslin ek La Digue pour vwar ki mannyer nou kapab deal ek sa sitiasyon. Nou pe vwar plis vizit pli frekan bann zofisye sorti lo Mahé pour vin lo Praslin, La Digue pour adres bann problenm, dan plas fer bann Digwa e bann Pralinwa desann Mahé. Nou pa ankor kapab ganny tou keksoz byen akoz nou pa dan pouvwar 5 an, nou dan pouvwar mwens ki 7 mwan. Me dan sa 7 mwan nou'n akonpli plis ki gouvernman avan in akonpli dan 5 an. E apremidi STC in apel medya pour eklersi sa sitiasyon maximum retail price, MRP, lo bann komodite STC ki ti monte dan Lasanble Nasyonal bomaten. E Depite Sef Egzekitif STC, David Jean-Baptiste, in eksplike ki i annan plizyer menm kalite prodwi, me zis enn ki MRP i aplike. STC i kapab konfirmen ki depi Fevriye 2026, letan lalis MRP in ganny extended, sorti 14 komodite pour vin 27 kategori, pri ki ti lo sa MRP i ankor menm parey. E nou pe konfirmen osi pour dir pri ki MRP ki STC pe vann lo Mahé i egzakteman parey sa ki pe ganny vann lo Praslin. Par egzanp, dan hypermarket, i annan de kalite lantiy ki pe ganny vann. Sa lantiy ki la, i lantiy MRP li, 12 roupi 75. Me sa lantiy ki la, i pa lantiy MRP li. Li i vann 15 roupi li. So sa i enportan pour fer resorti pour dir i kapab annan plizyer kalite prodwi, me i annan zis en prodwi ki ganny defini konman MRP. Pour fasilit sa sitiasyon, pour evit konfizyon dan lefitir, STC pe al konmans print MRP lo tou invoice at retail, pour kliyan kapab konnen byen klerman lekel prodwi ki MRP, lekel prodwi ki pa MRP. E pour fasilit sa ankor, dan nou laboutik retail lo Praslin e lo Mahé, nou pe fer sir pour dir letan en dimoun i antre dan sa laboutik la, kot i gete, i vwar sa kalite lantiy ki la, i pou annan sa markaz MRP ki pou ekri par lao, klerman, vizyelman, pour li kapab vwar pour dir, ten, sa kalite lantiy ki la i MRP, e ou bor sa enn, i pa pou vwar sa MRP akoz i pa MRP. Aktyelman, en keksoz ki STC in fer, se ki ler en marsan i vin aste son prodwi at wholesale kot STC, i annan sa markaz MRP obor sak prodwi MRP ki sa boutikye i vin aste. Savedir, si i annan senk prodwi lo sa invoice, kat ladan i MRP, Enn ladan pa MRP, sa kat ladan ki MRP, i pou annan sa printing MRP obor sa prodwi, e i pou annan osi sa pri MRP obor sa prodwi. Savedir en marsan napa leskiz letan i vin aste en prodwi at wholesale, akoz at that point, STC pe deza enform li pour dir sa prodwi ki pe aste i en prodwi MRP, e nou osi fer li fasil pour li, nou aktyelman met sa pri retail obor sa prodwi lo sa invoice wholesale. Letan MRP sa regilasyon ti sorti, manda pour fer sirveyans ti tonm direkteman anba Fair Trading Commission. I sa departman ki responsab pour fer sirveyans lo MRP. STC in osi anonse ki pe retir tou restriksyon lo lavant delwil ki marsan ti aste ek STC an gro. STC in resevwar son consignment delwil akoz avek bann lager dan Middle East ki ti pe arive, preski tou nou bann consignment delwil sunflower ti'n pri. So, sa semenn e semenn pase, nou'n resevwar preski tou nou bann consignment delwil ki ti'n pri. E as at ozordi, nou pe aktyelman anonse pour dir STC pe retir tou restriksyon lo lavant delwil ki pa STC oil. Savedir tou delwil ki pa STC oil pou napa okenn restriksyon lo son lavant kot nou wholesale. Zis sel issue, marsan pa pou tro kapab aste STC oil at wholesale, akoz li ou pou selman kapab ganny li dan hypermarket, akoz pour le moman son stok li ankor en pe limite. Me tou lezot kalite delwil sunflower ki pa STC oil, tou restriksyon in fini sorti as at ozordi. STC pe travay lo en proze pour ogmant stokaz manze pour 6 mwan. STC i ekspekte ki an Desanm sa lannen i pou annan stok lamazorite komodite de baz pour 6 mwan. Stokaz manze, mon kapab konfirmen aktyelman la konman nou pe koze la, i ok dan STC. Nou annan nou normal stokaz, normalman i 2 mwan a 2 mwan edmi. Sa toulezour i koumsa. Me selman aktyelman la konman nou pe koze, nou pe travay lo en proze pour ogmant stokaz manze pour 6 mwan. Sa proze i fezab akoz nou pe travay ansanm avek gouvernman e SIA pour nou convert en warehouse Providence dan en landrwa kot nou kapab stok manze pour 6 mwan. Akoz leksperyans lager Middle East in montre nou pour dir, given ki nou en zil, Angle i dir, a thousand miles from anywhere, bato i riske rafale dan bann sirkonstans lager. So nou, nou bezwen fer sir pour dir nou annan ase stokaz pour nou kapab supply popilasyon pour en peryod 6 mwan. So sa proze 6 mwan in fini konmanse e nou fini an kontak avek gouvernman atraver SIA pour nou kapab materyaliz sa prodwi. E nou plan se ki by Desanm 2026, STC pou'n fini build up son stok pour 6 mwan. So sa nou target, by Desanm 2026, nou pou aktyelman pe maintain en stok 6 mwan manze pour lamazorite prodwi kategori 1. I enportan pour ganny konpran pour dir sa legzersis build up manze pour 6 mwan pa ariv overnight, i vin step by step, akoz letan ou order sa komodite, i pran letan pour arive, i pran letan pour ou kapab build up. Nou pou bezwen fer sir nou vey lifespan of sa bann prodwi. Akoz par egzanp, bann prodwi parey lantiy, bann prodwi parey diri, i annan en keksoz ki atak zot bokou, se gon. So, lafason ki mannyer sa stokaz pe al ganny kree, nou, nou pe donn requirement pour kapab fer sir pour dir i ganny konstri dan en fason avek lanvironnman pour li kapab protez sa manze pour en peryod 6 mwan. E apre osi, sistenm ki nou pou servi se komodite pou ganny enporte, pou ganny stoke dan sa store 6 mwan. Prezan pour rotate sa stok, STC pour son loperasyon toulezour, i pou pran manze from sa stok 6 mwan pour li vann lo en baz toulezour. Savedir pou servi en sistenm FIFO pour asire pour dir There is proper rotation of stock to ensure that no stock i ganny expire avan son ler, napa okenn manze ki ganny gate. Lasanble Nasyonal pa'n kapab konplet travay ki ti annan lo son progranm pour sa semenn. Sa i swiv desizyon bann manm LDS pour pa retournen pour dezyenm sesyon travay Lasanble apre zot break bomaten, zot poz bomaten. E dan en kominike, biro dirizan lopozisyon in fer resorti ki sa i en form protestasyon anver lafason ki prosedir Lasanble Nasyonal pe deroule. La in met lanfaz lo desizyon ki Speaker Azarel Ernesta in pran konsernan lakantite kestyon siplemanter ki bann manm i kapab demande pandan sesyon kestyon. E pandan sesyon PNQ bomaten, bann manm LDS i santi ki larepons Vis Prezidan ti long, kot in menm fer serten lakizasyon ki bann manm LDS pa'n kapab koriz li akoz desizyon Speaker lo kestyon siplemanter. Sa kominike i terminen an dizan ki bann manm LDS i swete ki sa protestasyon ozordi i ede pour retourn balans dan Lasanble Nasyonal e an rezilta sa, travay Lasanble Nasyonal pa'n kapab kontinyen vi ki ti napa ase manm, sa ki zot apel en quorum. Bon, mon remarke, Onorab Hoareau, ki nou napa en quorum, Onorab Hoareau. Wi, zisteman, Madanm Speaker, mon ti le point out anba 10(2) pour dir nou napa en quorum dan Lasanble. Mersi. Parey mon ti'n osi mansyonnen, mon realize ki nou napa quorum, alors Lasanble pou bezwen adjourn until further notice. Minis pour Transpor, Por ek Laviasyon Sivil, Veronique Laporte, in dir ki sa ka en o zofisye SPTC ki, dapre rapor, in enplike dan koripsyon, i en ka lapolis e ki sa travayer an kestyon i nepli en anplwaye SPTC. Minis ti pe reponn kestyon MNA, manm elekte pour distrik Bel Ombre, Denise Clarisse, dan Lasanble Nasyonal yer, me dan son labsans, sete son koleg manm LDS, Valdana Sultan, ki ti demann sa kestyon. Swivan alegasyon ki en o zofisye SPTC in enplike dan en aksyon koripsyon, pran larzan avek travayer etranze ki ti pe rod lanplwa avek SPTC, eski Minis i kapab dir avek Lasanble ki aksyon son Minister in pran ou anvizaze pran konsernan sa ka? Ler sa ti anmenn dan mon latansyon, mon ti fer immediately fer investigation e en police case. E pour lenstan, i en police case. E nou, avan ler mon'n ganny ou kestyon, mon'n call lapolis osi pour mwan regarde latest. E zot in dir mwan dan 2 semenn, zot pou donn en feedback lo la. Sa employee an kestyon, i nepli en staff SPTC, me selman case i kontinyen. E lapolis pou anmenn en case, e byensir, si par egzanp, i ganny sarze, lo kote SPTC, nou a ganny vin devan pour bann dokimantasyon, bann levidans ki annan. So, si ou permet mwan, kekfwa dan 2 semenn, lapolis a come out pour donn en pozisyon lo la. Selman, Madanm Speaker, mon ti a kontan zis fer en statement ki anba mon Minister e anba Gouvernman US, fraud avek abuse dan public servant pa pe ganny tolere, en. Pa pou ganny tolere. E lo mon kote, nou pou bezwen fer sir ki ler i annan trust ki ganny kase e nou annan levidans, nou tou travayer. In fact, ler mon ti fek vin Minis, enn bann kestyon mon ti fer, mon ti anmenn mon tou mon bann CEO dan boardroom e mon ti eksplik zot ki napa personn ki pa pou ganny prosekite si zot fer sa bann keksoz koumsa. E tou dimoun pou face firm consequence under the law si zot breach sa bann trust. E mwan, mon konman Minis e sa Gouvernman nou serye lo la. Minis, an relasyon avek sa ka, mon mazinen sa ki'n fer ki nou'n war petet osi menm, mon pa kapab blanm nou Seselwa pour dir pa le travay, petet sa in zwe en rol pour ogmant kantite travayer etranze dan SPTC akoz somebody ti pe ganny something at the end, alor sanmenm sa i ti pe anmenn plis akoz li ti pe pran, ganny en pti keksoz sa bann dimoun. Me dan sa sitiasyon, ki mezir oubyen ki lankourazman ki ou Minister pe mazin fer oubyen annan an plas pour nou ankouraz ou re-ankouraz bokou plis nou bann drayver Seselwa pour zwenn lakonpannyen SPTC? As far as ki mon concern, expatriate kot SPTC i vreman neseser lo kote teknik. E mon fek demann CEO la, in donn mwan latab ki mon pe regarde. In terms of total staff, nou annan 500 staff, e expatriate i annan zis, dan 500, annan apepre 100, 130 expatriate. Selman ler nou get lo kote drayver, nou annan nou 246 drayver, e nou annan zis apepre 63, e ki reprezant 20%. Mon ti CEO SPTC osi. OK? Nou'n toultan, e mon konnen ozordi konman minis, nou pou toultan ankouraz nou Seselwa vin devan pour travay. E sa i pa zis SPTC, dan tou mon bann SOEs. E i pa vedir ki expatriate osi pa fer vot, en. I pa vedir zis nou dimoun Seselwa ki fer li. So, i enportan ki nou met sistenm, parey mon'n dir, sa statement ki mon'n fer, i desann dan tou nou lorganizasyon pour met bann striktir an plas, pour zot identify sa bann keksoz. E ler nou identify, it will be whether you foreigner, whether you expatriate, ou pe ganny deal avek. Minister, avek sa sitiasyon ki'n arive la kot SPTC, kot ou dir zafer i dan lanmen lapolis, me selman avek sa endividi ki dan sa zafer, i annan en kantite travayer SPTC in ganny met a laport. E i annan menm ki zot case actually i ankor an prose avek bann lotorite konsernen. Sa bann dimoun, zot annan lentere pour tourn travay akoz zot santi zot in ganny pouse malapropo. Si sa bann dimoun ki'n travay kot SPTC, mainly driver ki annan par lao 22 an, eski ou lorganizasyon i a rekonsider pran zot pour travay? Konnen lo sa kestyon dimoun fer ale repran zot la. Petet en mesaz kler ki mon le mete, tou staff, i annan en grievance procedure ki bezwen ganny fer ler zot ganny met deor. Petet i annan sa msye in servi son power, whatever, mon pa konnen ki ti fer laba pour fer Veronique ale. Me zis lo kestyon, mwan mon kapab dir konman minis, si zot, zot war pour dir enn, zot pa'n fer zot grievance procedure, ou menm si zot in fer zot grievance procedure, zot in vwar petet i annan keksoz ki'n arive, mwan mon napa okenn obzeksyon pour zot revin devan, refer zot aplikasyon kot CEO management, e zot a revwar zot ka on a case by case basis. Me selman ler zot vini, vin kler, vin ek zot levidans, vin avek zot bann facts, akoz zot krwar zot sipoze retournen. Mwan mon napa okenn obzeksyon lo la, mon kit avek CEO SPTC pour li kapab revwar sa sistenm. Touzour pandan sesyon travay Lasanble Nasyonal yer, bann manm in aprouv Prozedlwa Kiltir, Leritaz ek Lar 2026, apre ki 11 manm US in vot an faver e 10 manm LDS pa'n vote. Sa nouvo prozedlwa i ranplas lalwa Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar ki'n an plas pandan sa dernyen 5 an. E dan son prezantasyon, Minis responsab pour Kiltir, Amanda Bernstein, in fer resorti ki gouvernman in deside pour aboli sa lalwa akoz serten defayans parey en mankman latransparans dan zesyon. In osi azoute ki sa nouvo Prozedlwa Kiltir, Leritaz ek Lar 2026 i pli byen an liny avek vizyon nasyonal e priyorite gouvernman. Sa prozedlwa i restriktir peyzaz kiltirel, an plasan tou bann lenstitisyon gouvernmantal ki lye avek kiltir direkteman anba parasol minister ki ansarz kiltir. An fezan sa, in etabli en laliny responsabilite ki kler, ranforsi sipervizyon ministeryel e asire ki planifikasyon, kordinasyon ek legzekisyon i plennman an liny avek bann priyorite nasyonal. Demars sa reform i viz ver senplifye lorganizasyon administrativ pour redwir birokrasi, diplikasyon, kou fonksyonnman e pour kree en sistenm gouvernans ki pli efikas. Avek sa reform, plis lanfaz pou ganny mete lo rezilta. Sa Bill i fer provizyon pour en nouvo fason gouvernans par Leta. Sa i vedir ki bouz ver en gouvernans partisipativ e miltinivo, tel ki bon gouvernans, rann kont, responsabilite, latransparans, partisipasyon sitwayenn e efikasite pour zer bann zafer piblik an enplikan lasosyete sivil ek prive dan bann kad legal e en fason etik, pour reponn bezwen lasosyete. Sa nouvo lapros i met laksan lo korperasyon, dyalog ek bann relasyon transversal ant bann desider piblik ek son lanvironnman. En lapros sorti anba pour mont anler, bottom up. Sa Bill i permet bann antite gouvernman e piblik ganny lotonomi pour pran desizyon, zer bann resours, adopte e enplimant bann lalwa an raprosan aksyon bann sitwayen, byensir anba gidans Minis pour Kiltir. Rezon ki Minis in donnen, an prensip, i pa konvenkan akoz in fer sa sanzman. Minis in nonm premyerman pour dir in mank latransparans. Me eski i annan okenn dokiman sorti kot Oditer Zeneral ki montre vreman i annan en gran mank transparans, mank rann kont dan sa departman? Dezyenmman, in mansyonn napa en reprezantasyon lo Cabinet. Me okenn antite ki pa tonm anba en minister, by default, i tonm anba Prezidan. Annefe, mwan mon krwar pour dir rezon prensipal ki sa in arive, ki SNHCHA in ganny defunct ozordi, se pour defer tou sa bann keksoz ki Prezidan Ramkalawan in fer, menm si sa lenstiti ti pe marse dan lafason byen e dan lentere devlopman kiltirel. Bilten i kontinyen. En lot zofisye servis prizon ki'n vin devan Komisyon Lanket lo lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée an 2024, i Kaporal Daniel Delcy. Letan i ti pe reponn kestyon sa komisyon, Kaporal Delcy in dir ki dan pe rod en Jean-Pierre Pool kot prizon, solda e gard ti tronpe e bat Francis Ernesta dan son plas. Kaporal Delcy in osi dir ki solda e gard ti azir dan en fason brital letan zot ti pe bat prizonnyen. Your mission was just to penetrate inside the prison without any clear instruction as to what that mission would be. Yeah. Did anyone there ask Inspector Ivan, "We are going in there for what?" Mon ti demann Tony ki arive akoz ki nou pe retourn laba anndan, CIA in fini sorti. Li menm osi pa konnen. Do you find that reasonable? Nope. No. So when you went in, what did you do? Letan nou ariv devan, kot pour pran peron, pour mont dan staircase, nou'n konmans ganny en pe keksoz konmans anvoy anba. Like lapentir, en de debri dibwa, bann zafer in anvoy anba lo nou. Nou'n monte menm, nou'n sey monte, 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 ziska nou'n ariv kot baro, anler lo second floor. Ler nou'n ariv kot baro second floor, in bloke net. Delo in ganny anvoye, gard in tir fizi. Nou'n la pour en pe letan, until en gard in ganny pike, mon krwar, dan lipye. Annan en seksyon dan prizon. Letan mon, dan mon zalantour ki mon'n tande, ti annan en seksyon dan prizon ki zot ti vreman anvi antre. Do you know the inmates that are in that section? Some. Okay. Can you give us their names? I know Fabio is there, Dario is there, Jean-Luc. So once you gain access inside the prison, what happened? La zis chaos. Zis chaos. Mon war zis dimoun in konmans ganny bate. At no point in time did you hear any gunshots? Yes. Am I correct that the officers had grenades with them as well? Yes. Mon tann kri, en dimoun i dir, sa solda pe dir, "Ou menm ou Jean-Pierre Pool, ou menm ou Jean-Pierre Pool." To whom was he saying that? To Francis Ernesta. And did Mr. Ernesta respond? Ler i ti pe fer sa, ler i ti pe fer, Mr. Ernesta in fini, ti ater. Mr. Ernesta was on the floor. Yes, yes. Prezan i ti pe tyanbo son as baton, konmsi ti pe tape. I dir, mon kriye ek li, mon dir li, be, Jean-Pierre Pool in fini kit prizon, in ale. Am I right in saying that one of the targets were Jean-Pierre Pool? Yes. Okay. And the fact that it was Mr. Ernesta that was being beaten, that could have been a mistaken identity. Yes. Kontinyen proceed. Tann de trwa lavwa pe kriye, "Oli sa de frer, oli sa de frer," bann bos. Another target would have been the two brothers? Yeah, I think so, yeah. But did they manage to get to where the two brothers were housed? Yeah. Were they military officers or police officers? I don't know. I don't know. Akoz, anyway. Go ahead, go ahead. Akoz kot mwan mon war Fabio, mon war li ater dan, mon lipye osi ti'n ouver, e ti pe ganny trennen. In ganny trennen ziska ler, en bon bout trennen, ganny trennen. Ziska ler en zofisye in vini, menm mon war in met lo likou, zot in ale. Mon mazinen letan mon pous en gard, e ni pale, mon pa mazinen lekel li. Pran de lanmen, ti a bouf feray, met lipye la, dan lipye. Latet en kondannen ater, mon vin, mon pous li. Mon dir, "Kill this guy." Dir mwan, "Ok, ok, desi, ok, ok." E sa komisyon ki pe fer lanket dan leksplozyon ki ti arive kot CCCL Petit Paris le 7 Desanm 2023 pe prolonz son bann sesyon pour ankor de zour semenn prosenn, le 26 ek le 28 Me. E sa komisyon pe demann okenn dimoun ki'n ganny afekte avek sa leksplozyon ouswa ki annan lenformasyon lye avek sa lensidan pour vin devan oubyen pour kontakte sa komisyon imedyatman. Zot kapab telefonn nimero 2 80 87 64 oubyen 2 81 98 29. Zot osi kapab anvoy en email kot sa komisyon e sesyon i fer 9 er bomaten ziska 2 er apremidi kot lasal konferans Lakour Dapel, Palais de Justice. Zoe Mousset i gran ganyan Lakoup Prezidan pour letid A-Levels e i ti ganny prezante avek son lakoup dan en seremoni ki ti fer ozordi apremidi kot Sant Konferans Enternasyonal. Zoe ti parmi 98 etidyan group 2024-2025 ki'n konplet zot letid kot sa lenstitisyon pos-segonder. Parey tradisyon, dan seremoni graduation kot bann lenstitisyon edikasyonnel pos-segonder, meyer etidyan zeneral dan sak lenstitisyon i ganny rekonpanse. Pour sa group 98 etidyan kot lekol A-Level, SALS, ki'n termin zot letid kot sa lenstitisyon apre 2 an, sete Zoe Mousset ki ti ranport Lakoup Prezidan. Sete Prezidan Larepiblik, Patrick Herminie, ki ti prezant li avek son pri. Mon'n give mon best, mon'n partisip en ta, kot ti annan pour donn lanmen, mon'n donn lanmen. Mon'n sey balans mon work, mon school life avek mon lavi personnel, mon lavi in school itself. It was not easy. Mon pa ti krwar mon pou gannyen. Ti annan en ta other competitors ki mon ti krwar konmsi they were the one that was going to. So mon pa'n expect ditou. Selman mon kontan. E ki ou pe mazinen fer apre ki ou'n fini lekol la? Pankor asire. Maybe something in finance. Pandan sa seremoni, pri pour etidyan ki'n fer pli byen akademikman, sa ki apel Minister's Award, ti al pour Craig Lafortune. Craig ti pe etidye maths, physics ek zeografi. I pa ti toultan fasil, en ta travay, en ta determinasyon. Mon ti annan en ta setback dan milye semen, selman keksoz enportan, e mon pa'n les sa kit mwan ater, mon kontinyen seye, mon kontinyen tap tou, e mon ti annan en goal at first, a komansman, and mon reisi ariv sa atraver en ta travay ek sakrifis. Kan ou dir mwan en ta travay, kwa egzakteman konmsi ki ou'n fer? Well, dan bann letan egzamen, ti napa en ta letan pour dormi, ti zis en ta travay toulezour, leson, study, and ta bann zafer. Bezwen sakrifye en ta keksoz pour mon ganny sa ki mon gannyen ozordi. pour premye fwa, SALS ti entrodwir en nouvo award ki apel School Ambassador Award. Sete Chris Sinon ki ti ranport sa award. Principal SALS, Hélène Larue, dir sa pri i pour sa etidyan ki'n pli aktiv dan aktivite dan sa lenstitisyon. Mon'n remarke ki dan bokou lannen nou annan bann zanfan ki vreman excel osi dan bann partisipasyon, so bann aktivite ki ganny fer lo nivo swa lekol, swa minister, swa lo pei, nivo pei. Nou annan bann zanfan ki vreman partisipe. Me selman kekfwa zot performans akademik i pa sitan alaoter parey nou ti ava swete. Me selman i pou en remis pour nou pa donn sa bann zanfan en recognition pour tou sa bann travay ki zot in fer pour lekol. Ki egzakteman bann manrmay in fer ladan konmsi? Bann diferan aktivite lo nivo lekol, i annan ki dan bann group sustainability, ki promote sustainability, pa zis lo nivo lekol, zot fer li lo nivo pei, kot zot partisip dan bann diferan aktivite ki ganny organize nasyonalman. Zot fer bann diferan aktivite, par egzanp, ki Minister Ledikasyon i organize, e osi bann lezot minister osi ki fer bann aktivite pandan lannen. Madanm Larue osi dir ki performans sa group etidyan in reste konsistan avek lezot ki ti la oparavan. Ler nou pe regard performans an zeneral, performans 2024 i preski menm parey avek performans 2025. I still reste bokou room for improvement. In terms of lakantite manrmay, par egzanp, ki kapab ganny en scholarship at the end of their 2 years of study, nou vwar pour dir i still annan en mankman kot i annan en kantite zanfan ki pa pe kapab attend sa scholarship points pour zot kapab ganny en scholarship. Okour seremoni, etidyan ki'n fer pli bon amelyorasyon dan son letid e osi ki'n pli konsistan atraver son letid ti ganny prezante avek bann award spesyal. Etidyan ki'n fer pli byen dan zot size respektif ti osi ganny en pti token lapresyasyon. Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, in kondann bann aksyon vandalizm lo bann striktir e osi plant ki zot pe mete dan bann landrwa piblik. Sa lazans i dir ki lannen pase zot in met 10 ka devan lapolis e sa lannen de ka. Nou'n vwar ki serten ban ki ti annan dimoun ki'n konmans deboulonn sa bann ban, ki ti pe lev ban pour al avek. E ler sa in arive, nou'n kapab deswit pran bann aksyon pour nou securize sa ban. Nou bezwen fouy en trou e met sa striktir sa ban dan sa trou e simant li. Nou bezwen met bann materyo ki nou konnen pour dir ler ou pe melanze la, i pou tenir li for. Konpran mwan? Apre ler nou pe boulonnen osi tou, nou pe regarde par egzanp ler pour nou boulonnen la, ki groser boulon e ki mannyer nou pe vis li, ki osi vin en pe difisil pour al devise. So nou pe eksperimante avek sa bann diferan fason fer, me selman nou pe vwar pour dir devisman, sirtou i dan bann landrwa ki en pe izole. I pa dan vizaz okenn dimoun ki petet ki pe pase dan lavil en serten ler ouswa pros kot bann kamera. E nou'n osi vwar ki par egzanp, i annan serten lenstans kot bann ban osi tou, dimoun pe pil lo la, zot pe kas sa plans dibwa, sa plans dibwa. Nou'n war osi ki annan dimoun ki pe ekrir lo ban, ki pe fer graffiti. Baze lo demann kominote, sirtou bann zabitan Roche Caiman, pour nou met lalimyer dan Zarden Seri. E i domaz ki nou'n vwar ki annan kat lalimyer soler ki aswar, mon prezimen, swa granmaten, dimoun in vini, in deboulonn tou le kat poto, in pran tou le kat lalimyer, in al avek. Lot problenm ki nou pe vwar, se ki par egzanp fountain, nou war ki i annan dimoun ki vini, ki anvoy ros ladan, i annan dimoun ki par ekspre zot larg bann kemikal ki pa sipoze ganny mete ladan, epi andomaz sa laponp Perseverance. Nou'n plant nou plis ki 50 pye koko rouz. Tousala in ganny derasinen par piblik. I annan landrwa dan koridor piblik, lo semen, kot transpor i pase, dan milye, i annan son ankadreman. Nou'n vwar ki ler nou pe fer landscaping parey Bois de Rose, dimoun pa pe servi zebra crossing. Zot pe aret en landrwa lo bor semen, zot pe koup lot kote pour ariv lo lot kote, e zot pe pas dan sa green area ki nou deza plante. E sa ki fer prezan i andomaz en bon pe plant. Nou'n war nou, nou bezwen tir en bon pe sa bann plant ki'n ganny andomaze e kas nou konsep. Osi, ki ler nou pe fer nou bann outdoor activities dan lavil, annou annan respe pour bann diferan landrwa kot nou war i annan lanbelisman. Annou pa zis vini klout lo sa pye dibwa. Annou pa zis anmay lakord akoz nou war li i pli convenient pour nou anmay lakord, pour nou redi en banner, pour nou pas en mesaz. Mersi, se dan bilten tanto. Mersi pour ou ki'n swiv. Bonswar.